Ngedandla bazalwane, you scream la ukhona khona, umemela to your level best. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing a night prayer bazalwane. Hallelujah. La kuthiwa it's a night of restoration. Hallelujah. Oh hallelujah. Angathi kumbe bakumemile kumbe post uyibonile kodwa tonight is a night of restoration. Hallelujah. Angikwazi wena ukuthi ukhona ulawo alahlekelwa yini. Hallelujah. Angikwazi ukuthi ukhona ula yini le wayiluze empilweni yakho. Angathi ukuthi ukhona ula yini le ufuna ku restore kodwa tonight it's a night of restoration. Hallelujah. Ay bazalwane ngathi abekho ready Nkosi yami. Hallelujah. Bazalwane it's a night of restoration. Hallelujah. La ku restore khona lokho egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngangishayela tandla phela bazalwane. Hallelujah. Ngiyaphelela Nkosi yami. Hallelujah. Kuthiwa ngitawuba program director wanamuhla ngathi Nkosi yami ngitawusitwa inkosi. Hallelujah. Ngoba kuyahlupha kufaka abafundisi ukuthi bachubele ngqolo. Ngoba kunokonto ndathola sengishumayela. Hallelujah. Kanti bakhona labantu abashumayela kodwa moya ogcwele utangisita ukuthi ngiyihole kahle ngendlela yakhona. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane. Ngibingelele Nkosi yami nakini bazalwane. Athi ngibicale ngani nende kahle bazalwane nafika namuhla. Ngishayele tandla ukuthi ukhona. Hallelujah. Yeah, letho ngilodizemba dona. Hallelujah. Yabo mina nangabe bekuthi bengakabambi lo mbhobho lokuthi ngishayela tandla benguthi shayela ngize ngizuphe. Hallelujah. Mana I know ukuthi I deserve the best. Ngishayele tandla ukuthi ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Sikhona bazalwane kuthiwa night prayer. Hallelujah. Last time bamba khona kuze kuze. Hallelujah. Khweba makhelwane uthi ungalali makhelwane ukugcokela icathula. Khweba makhelwane ukuthi ngiyacela makhuka ngihlazo la ugqokela icathula. Ngathi ngiyabasaba umakhelwane benu. Khweba makhelwane uthi ngiyacela makhe ungalali ugqokela icathula namuhla. Hallelujah. Ungalala njani ubhanjelena kangaka? Ucine vele ukhona egqoka ubhanjelena kangaka wafaka neticathula. Hayi angeke bazalwane. Hallelujah. Angeke bazalwane. Sikhona bazasitodumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Injongo konke kungenteka kodwa injongo bazalwane sihlangane ngamunye ngayinye indvodza la. Hallelujah. Sihlangane ngemazulu. Hallelujah. Sihlangane ngokutobabata bungcwele baNkulunkulu. Sihlangane ngiyacabanga kube nani benabo labanye boNkulunkulu kuba nekho la. Kodwa ngoba kude lokuNkulunkulu lesanikwa yena yingakho bazalwane sindala. Ngoba sinamunye uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Sihlangene bazakuthi babata kuthathu baNkulunkulu bungcwele bakhe. Kuthula inkosi yemakhosi yena yedwa. Hallelujah. Siyabingelelana bazalwane. Ubingelela lo seceleni kwakho. Umtshela ukuthi wende kahle wafika. Hallelujah. Angathi praise team seyifikile kumbe naye ifuna ukuthi siyingenise ngendlela yakhona. Nangabe praise team seyikhona ngidocela isondzele ngaphambili bazalwane sale siyichuba lengcola egameni lika Jesu. Hallelujah. Siyabingelelana bazalwane. Ubingelela lona loyo ubamba 2 noma 3 yabo labaseceleni kwakho ubatshela ukuthi bende kahle bafika. Hallelujah. Wenze kahle wafika nawe. Wenze kahle wafika nawe. Sesilapha abiwe Nkosi.
Oh yes. Hallelujah. Oh Jesus. Oh yes. Nyamangala umufika la ube comfort zone. Hey. Hallelujah. Oh Jesus. But it is a restoration night prayer. Oh yes. Hallelujah. Oh Jesus. Angatele kuningi. Hallelujah. Jesus. Ngiyanibingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngiyehla kakhulu before ngibingelele nonke. Ngalokutithoba ngibingelela my father, the caterpillar, the demon kicker, the bulldozer, the demon destroyer. Hallelujah. Hallelujah. Ngithetho nemukela. Hallelujah bazalwane. Ngibingelela my father, the angel of the house. Bese ngibingelela the lady apostle ngoba kahambi yedwa. Hallelujah bazalwane. Oh Jesus. Ngiyambingelela egameni kaJesu Kristu umndeni wonke wakashabango. Hallelujah. Oh Jesus. Bese ngiyandlula ngibingelela abafundisi balakhaya. Sinaye Pastor Phala mshayele intandle bangcwele. Ngibingelele Pastor Maphanga. Hallelujah. Bese ngiyandlula ngoba asikalendi sodwa. Bakhona basezwelishane. Hallelujah. Kuna Pastor Mhlongo bashayela intandla nabo bangcwele. Oh Jesus. Sina Pastor John. Hallelujah. Naye nimshayele intandla. Hallelujah bazalwane. Oh Jesus. Hallelujah. Bese ngibingelela lonke libandla laNkulunkulu, bomake bobabe bobhuti insizwa. Ngiyakubingelela man of God lohleli naye la phambili. Naye mshayele intandla ukuthi khona kulena ndzawo. Hallelujah bangcwele. Oh Jesus. I-praise worship team labangijayivisa ngifika nje stage. Bathi bona bafuna nyehle ngijulukile. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Abantu simadolo savumi. Hallelujah bazalwane. Bese bangcwele ngidele kutone emukela. Pastor Khoza lo all the way from Matsulu. Hallelujah bazalwane. Good News International Ministries. Hallelujah. Oh Jesus. Nami ngishayele intandla phese ngikhona. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngicolisele bafundisi labanye abakakhona ukuphumelela babambekile. Hallelujah bazalwane. Ngithetho nemukela endzaweni yasezwelisha. Diveleni ebukhoneni baNkulunkulu. Hallelujah. Oh Jesus. Simkhondeni uNkulunkulu sisonke. Lithi live la uNkulunkulu bebandzawonye erumini linye bakusame spirit bonke bafuna into yinye. Oh, yes. Hallelujah. Nathi sitela namuhla sitofuna into yinye. Hallelujah bangcwele. Lana ke indzawo yangasese uphuma la uthi mawuceda ukuphuma nje uthi short right
utawubona kunendlolo encanyane nje la nganeno kule side la nganeno labo babe lelale lingale labo make haleluya bathi nangabe nifuna lokwa lokumhlophe lokwethishu ningaya ngalena ngathi kuneliguma noma into ocela ama-asha batoni assista haleluya bazalwane bazalwane Steveleni Bunanzi uthi David engajabula uma bathi sendlini asimakathe nawe jabula la namuhla ungabaleki haleluya lo mthetho ukuthi uma sobona ngathi kuyosabe soyabaleka ubalekela into takho ngoba ingelosi yakho iyethi into okufuna yathi uthi wena ute ku night prayer wena ngo2 sothi nginebuthongo uyahamba kukhona lo ohamba nako lo ngasikahle utakuthola la endleleni but if you remain in the house of the Lord until uzuthola isibusiso sakho utowusho ukuthi ngaya ku night prayer ngabe ngabusiseka amen hallelujah. Ngiyabavulela abazalwane beta ngaphambili ngoba lithi livilo nenivozana nebufakazi haleluya nike nayibona abazalwane into ukuthi uthi uhleli lapha phasi uve ukuthi ngathi ngakufakaza mara kuthi hlala phasi nase ufike ekhaya uthi mara kube ngisukumile yani phela yathi kumbonga uNkulunkulu awumbonga so yabona nabavula ithuba lebufakazi ngoba yathi ngifisa ukuthi yathi ngagcwala bonakala ukuthi yathi lenkosi yaseyikhona ikhona yaphila mara uthina uvula ubufakazi bazalwane bahlale phasi ngimangale ukuthi kahle uNkulunkulu shothi ubona ngimi ngedvaneni enina ngeke phela kuhlala kumile sengihlala ngifakaza every day nawe sukuma ungahlala ungendilutho endlini yenkosi sodlulane kufakaza siyahlabelela uhlabeleni siyanikela sodlula kufakaza manje ufika uthi kuthule ebandleni igama lenkosi malibonga Jesu inkosi nemsindiso empilo yami amen ke uhlale phasi chorus bazalwane ndobona ngebazalwane haleluya amen sanibona amen hey kwazi amen bathi butala la ngihamba nawo ukuthi kahle lo driver wethu kwenda nje ngosimtajiso ngipha hawo akubukwa phela lo nami ngifikela khanga ngomnandi
ngiyabona uNkulunkulu ngiyamangala ukuthi wamvusa njani kuLazarus kufika ya ngiyabona nami ngathi angivusa ngiphila sonke ucinga emadolo ngembongo Oh Jesus. kumele kumbonga Jehova lophila kolomuntu empilweni kuthi inkosi nemsindisi amen mangamlahle mina Jehova kuba ngimthanda wakhona kuyamukela leyami imphitiyo nami impilo badali bami nala ngisuka khona bajabulile lapha khona uSmorisi uhambile ushile lekhasi nemsimeni mahambile nebazalwane bangicashile mina bazalwane ngemela lekhekhembani ngiyayimela kakhulu bazalwane ngisukume ngila phambili ngithothi bongela ngeva ukuthi hayi kashisa ngikhulile lechezi ngaphiza ngayigcoba ingakho Jehova mkhulu kakhulu kulo Yasinga ukuthi simbonge samba indlela letiningi sasinza umusa lovela kuwe Jehova ayikho inyembeti leyo ehluswa ngumuntu akhona kuyisula uJehova kuphela lokho kuyisula ingakho nalomhlabelelo uyasho ukuthi kuthi wanasibani Sulilana Moba Misoze ngahluka Ana No ngithanda ngangaka Jamta sothandana naye Jabulisa kakhulu yethokozisa kakhulu ngithi noma ngabe ngihlela phana ngive ngathi kuba straight ngiyaqala kufika ngiyacamina nginamahloni ngiyakhulumela bazalwane anginawo amahloni ngobona yakazange waba namahloni wabe namahloni uNkulunkulu ngakabe waba namahloni nawo ngiyajabula bazalwane ngihlangana nani namuhla ngiyajabula kubona amehlo lamasha ukuthi nangilenyelanga noma ngihamba ngisho ngingekwazi umuhle bazalwane ngimorisi mina ekhaya sibonga ngokamamba ngiphume egedlembani umakhelwane wami lo mama umfundisi ulaceleni kwekhalawo uma angibitha ngive ngijabule ngihlithe imijabule singesolweni kanti kube ngabe ngilapha eJiveni kuya sengikhehlekile ngemusa wakhe Jehova ungisite kakhulu ukuthi ngabe namuhla kube kwendeke lokunye ngibona angithathe asithatha le mofa sami uhlashela abazalwane bambonke yebo naku ngifike kusona abantu basemathuli ngiyabona ngiyajabula muhle kakhulu Jehova ngiyathi sengiyobuyela phasi bazalwane ngifuna ukuthi yinye bazalwane lethi ngiqonele ungwele Yeah.
Hallelujah. Lo wavusa Lazarus ekufeni. Lo wamvusa. Yeah. Noma basizokuthiwani bathi angasaphuma. Kepha yena wamphefumula. Oh Jesus. Anginawo lo muntu ngibeke. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Ninjani abazalwane? Gama lami ngimphuthoni. Ngamthanda Jesu kakhulu. Hallelujah. Kubufakazi bami lo. Ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu. Kulomnyaka lesisuka kuwo. Kwendekile ukuthi kulenye inkonzo betikhona khona lapha emkhathisini kweliviki. Ngafika nami. Bengiphethe 55 rand. Hallelujah. Ngithi ngiyovakasha le mali bekuyihamba zalana bengakayiqalelanga ukuthi ngidayishiya nzawana thide. Hallelujah. Kodwa kufika kwami lapha bekulisuku ukukhulekwa. Hallelujah. Yatshintsha inkonzo. Ngeva ingilosi yakhona lapha ekhaya, umfundisi walapha ekhaya. Hallelujah. Akhuluma athi labo 50 rand lengithi ngibaphathe. Khumbulani le mali yami le mina ngatshelwa lutho nga 50. Ngicela sibe neqiniso yami le mali. Hallelujah. Iyami le mali. Ngitiphathele imali yami lana. Seyiyaqala inkonzo iyatshintsha seyifuna 50 rand wami. Kuthiwa sivumelene. Labo 50 rand lesivumelene ngabo. Hallelujah. Ngikalakale ngithi ngisale na 5 rand ngishiye 50. Hallelujah. Godva nje moya lo ingcwele angihlule. Iqale inkonzo ngikhumbula kahle bekune sikhiya nesigulukudu. Angathi le nkonzo iqhamukaphi. Ngiyithole endleleni. Hallelujah. Bese vele iqalile liviki nje bese lihamba. Hallelujah. Nangifika lana kuthiwa ngabani kunetimvu letivalekile empilweni yakhe. Kuze konke kambe kahle ngempilo yakhe. Akathathe nanya 50 rand lolukuwa. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona abazalwane. Kwathiwa simbeke khona lapha. Hallelujah. Ngambeka khona lapha. Ngikhumbula kahle nemfundisi wathatha nasi isikhiya. Wathi nasi isigulukudu silokhiwe. Sivule. Hallelujah. Ngenda njalo nanami. Kodwa kusukela ngaleli suku lona lelo kwaba khona lokwashintsha empilweni yami. Lemvotha lenjesu yathembeka empilweni yami. Bengidlula esikhathini lesimatima. Bekungasimnanzi empilweni yami. Kodwa ngikuthi ngivule. Kwavuleka ngekwenhlobo. Kubufakazi bami lokho. Beyiqalile inkonzo ngekho. Ngafika. Ngenda nakubhekiwe. Ngahamba ngizange ngibuye futhi. Tinvodendeke empilweni yami. Ngizokhuluma ngoNkulunkulu lophilako. Ngibonge neligcobo la kunayindzawo. Ngendeke ukhona lana. Ukhonda khona lapha alikusebenteli. Ngemhlatshelo wakho. Ngemhlatshelo wakho. Kungendeka. Ungavumeli ukuthi labanye abantu ababechamuka batothatha nakulokufanele wena. Anginalo leliphimbo lelimfotha nalo lapha. Kodwa nami khona lengifisa ukwenda. Hallelujah. Ngiyawuthanda umsindo ke mina. Hallelujah. Hallelujah. Ngitawucela nje ukuthi ningiside. Mfowethu ngimve kahle lana. Bekayishaya lendvo aqula. Bese sonke siyalandzela. Hallelujah. Hallelujah. Benibese niyalandzela, nimsekela, nimthwalisa naye indvu, nimthwalisa nathi tibongo. Hallelujah. Nami ngiyacela ningiside njengento nangumsindo. Hallelujah. Utobala nje kathathu. Hallelujah. Hallelujah. Hayi, hallelujah. Hallelujah. 1 hallelujah. 2 hallelujah. Yay, so and umsindo 3 hallelujah. Yeah.
Hallelujah. You are everything to me. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my Lord. You are my King. You are everything to me. El Shaddai. El Shaddai. Hallelujah. El Shaddai. You are everything to me. El Shaddai. We conquer. Hallelujah. We says in the book of Psalms 23, the Lord is my shepherd and I shall not want. Hallelujah. Chapter 3, little Lona, he restores my soul. Hallelujah. He guides my path of righteousness. Hallelujah. From Monday, I have seen God in my life. Hallelujah. He has restored my soul. Hallelujah. Like kimi ngiva ngathi kukhona lo munye umuntu losophilako
kuphume Mary Jane wadzala sekuna Mary Jane lomusha ngivuselelekile kulemvuselelo hallelujah and on Wednesday bekuna prophet Shongwe hallelujah wa prophetha washo hallelujah manje ngoba bengisemoyeni kakhulu bazalwane angizange ngikhone ukukhuluma uprofethe wathi yena I see a lady like kubhlungu la esifubeni and it was my mother bekasekhaya hallelujah bengikhohliwe bengisemoyeni hallelujah so uma ngifika ekhaya mama ngihlangabethe uthi ngiphilile ngithi uphilile uthi ila ngiphilile and angizange ngeta la ku prophet ngathi prophet mama umfike ngathola aphilile so I want to say kini ukuthi kuta kwenu la nalaba labasekhaya ba restoreka hallelujah kuta kwenu lana kukhona lokwendakako so I have seen God hallelujah a silent apostle tandla kakhulu hallelujah hallelujah glory to Jesus. Hallelujah. Nikhona ebusuku egameni likaJesu. Nikhona ebusuku egameni likaJesu. Asishayele uNkulunkulu tandla ebusuku. Hallelujah. Nikhona Zwelisha. Siyanibingelela Zwelisha ebusuku. uNkulunkulu muhle ngendlela emangalisako hallelujah uNkulunkulu uthembekile athi lo moya emhlabeni uyiko konke empilweni yami uyabona na ungasho njalo usha ngesibindi uthi Jesu kuko konke empilweni yami ngila Jesu aqala khona kusebenza hallelujah bazalwane uma sewendile emathemba akakusebenzeli position yourself bese uthi Nkosi uyiko konke empilweni yami hallelujah ungibonge ngifuna ukubonga kakhulu baba wami thank you my father libandla libe nema challenge but uNkulunkulu ungirestore ngakafiki already hallelujah uNkulunkulu uthena kathi irestoration waqala wakhinika ekhaya singakaphumi bazalwane kunenge mina already uNkulunkulu kunenge bazalwane lasendele kona sine lenkonza zange bazalwane bathena baqala kuyiprepare bathi irestoration besiya ku mountain bazalwane siyohlala nabaya emsebenzini besenzabeni sithi restore Nkosi siklinike Nkosi vele nasifika sesivuthiwe hallelujah lingakumisi lelithuba hallelujah khohlwa ngetinhlupheko tonke ukhohlwe ngabo konke is the day uyalikhumbula bazalwane dingaki namhla bazalwane phela yathi khona bangadosa namhla dingaki uyokhohlwa ukuthi uNkulunkulu mina wangirestore ngayiphi date impilo yami yantshintsha nini hallelujah bazalwane lilanga le restoration uyathi mina bengicabanga ukuthi nini ntokitha nize nimine lapha eminyango hallelujah bazalwane siyabonga kakhulu babwethu ukuthi usendele lenkonzo siyabonga bazalwane usikhombisa lithando hallelujah bazalwane singayithathi kancane lemvu ungayithathi kancane bazalwane thina sinema testimony hallelujah bazalwane ngifuna ukusho thank you so much nginemntwana bazalwane lo ngende ngabamuhle kakhulu God bless you my daughter Debra Makwantando God bless you uNkulunkulu akubusise ngila uNkulunkulu sibona khona ukuthi uqayile ukuthi restore bazalwane hallelujah nawubona abantwana ebandleni basuka bathi mama kuthi sukuma thina ngila sibona khona ukuthi ya ngempela uNkulunkulu uqalile kwenda umsebenzi wakhe ngiyabonga kakhulu baba wami Enkosini ungapheli imandla indlela esesiyithi vele endleleni bazalwane kwendeka sokuba magunjugonjo kwendeke so siyamhlupha kakhulu babethu bazalwane but there is thing lengifunzile lenibotha nomoya ehlupha njani yabona bathi Jesu yamathi Jesu sifunze ngaye eBhayibhelini angithi bazalwane mina Jesu ngimbone ngemehlo hallelujah bazalwane noma umshaya ngala uthi ngithethelele noma umshaya ngala athi ngithethelele noma umshaya ngala uyathi bazalwane ukukholwa is not easy hallelujah bazalwane ake nawe namhla utendela umusa uthi umthathe umende wakho ngiyabonga kakhulu But Morris kusho ukuthi uyamthanda uNkulunkulu vele mina ngimbite ngedriver kanzena nangifika la uyangijikela uthi mina ngitokhonza bazalwane hallelujah siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngimbonile kakhulu entshintshi impilo yami ngimbonile uNkulunkulu angilekelela ngimbonile uNkulunkulu angithwala bazalwane
nalabe ngicabanga ukuthi angeke ngize ngidlule khona kodwa ngaphunyuka ngenxa yemusa waNkulunkulu. Uma ngabe kangekho uNkulunkulu ngaba sikandluli. Nasibuka abazalwane ubuke emuva la ubuya khona ngempela uyamangala na ubona lamawa netigodi lodlule kude ongilasibona khona sandla saNkulunkulu kuthi ngempela sibe nemusa kakhulu. So today is today, prepare yourself, your life will never be the same again. Is the day of the day. Today is the day of restoration. Ungavumi kuphuma la ungenalutho. Hallelujah. Vele sinesesicayile bazalwane because lendvo vele belangqondweni fundisa maphanga bekula kuthi vele siyolungisiswa. Hallelujah bazalwane. Ngiyabingelela kakhulu gogo Thandi, ngiyakubingelela noma bengibona kancane. Hallelujah mfundisi wamkhozi. Kubingelele nje maki. Akunanzaba sithanda. God bless you. uNkulunkulu musa nibusise aniphathe kahle. Siyabonga uNkulunkulu indlela betititse kodwa sandla semusa sanibona sesimpho. Maye umuhle kakhulu. Nibanhle nonke bazalwane. God bless you. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Nginibingelela basalwane egameni lika Jesu. Ningamangala ivoice ngikhuhlana bomphethe. Hallelujah. Ngizama nje lokuthi ngibuyise ivoice ngoba bekude. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba. Hallelujah. Ngiyehla futhi kwesibili ngibingelela the angel of the house, our father. Hallelujah. Ngibingelele the apostle. Hallelujah. Bashayela intandla basalwane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngibingelele badlala uNkulunkulu kwesibili. Hallelujah. Uthi lo mnye emhlabeleli hayi akuvumi mangithule hayi akuvumi mangithule. Hallelujah. Yathi akuvumi ukuthi uthule. Hallelujah. Akuvumi ukuthi uthule nalo uNkulunkulu. Hallelujah. Uma sekatholwe nguwe ungahlali naye. Hallelujah. Ungahlali naye. Akawunikete lomunye ushare naye. Hallelujah. Bangcwele ngisomele kumbonga lomdzala wethu insuku losigcinako asilondvolode kona siba nawo ma challenge. But uthe yena evini lakhe mina ngiyakunithwala ngesandla. Hallelujah. Ngoba niligugu kimi. Hallelujah. Ingako namuhla uma sihlangane la uNkulunkulu bekathi. Hallelujah. Uthi namuhla khona lokudawendeka. Hallelujah. So ngitelekto umbonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile. Wasilondvoloda sasasuka wasiphephisa emigwaqeni safika la namanje usasenathi. Hallelujah bazalwane. Ngimbonga uNkulunkulu ngako konke la sendela kona nalo la satongwenda ngiyambonga in advance. Hallelujah. Ngoba uthi yena masimbongeni. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ufanelwe tibongo. Ufanelwe bukhosi. uNkulunkulu longaguquki bangcwele nikhumbule ukuthi akanjinji. Hallelujah. Bathi lilanga le restoration uNkulunkulu ucala phambili basathi bayabeka bathi
Masabi, Hamani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Near the casino. Never super is sweep. That's your sweep. Imagine I'm going to sweep. I'm going to say two banana and I can say tall. Amen. Baby, come in, I should being a dentist. So this class, Baby, my figure, la. Now the work tall about. See what I'm called, Baby. Pastor Pala Corner. Oh, more clever. Kamelega Jesu long and part Pastor ne Kamelega Jesu party the special Pastor Pala. Thank you, Jesus. Waka sisi spawn. Waka spawn. Waka samba. Bazalwane kuyinhlanhla lenkulu kakhulu uma bantu bethu at this age bamati uNkulunkulu. Kuyinhlanhla lenkulu uyabona uma umntwana wakho aya enkonzweni uNkulunkulu ufuna umbawo. If you can check la ngaphandle noma mhlawumbe laba Pakistani lezi sinemandiya kuhlala abantwana lapha laba ngekho right uyahamba undlula as hey cha naso uyasisho awathi ukuthi yini la idlile manje if ever abantu bethu bakhula under the spirits siyabonga masimbonge oh nomsaga osimuthande sibukhonze imihla masimbonge oh nomsaga simuthande simukhonze sinimenyiwe ukhulume ngamusa labaningi abakaliboni kodwa mina nawe ufuna simbonge uNkulunkulu lethe ukuthi Nkosi ngiyabonga yena lethe ufuna lethe ukuthi Nkosi lethe ngiyabonga kushonakalo nekuphuma kwalo labaningi baye emsebenzini abasabuyi labaningi baye esikoleni abasabuyi labaningi uyifisile ukuthi kwendekeni ngalibo Cape Town basafuna basatholakala kodwa mina nawe ufuna simbonge balekile ukuthi simbonge bazalwane Inkosi umsebenzise balekile lethi nami ngidobonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyabonga ngibonga nehlempilo lokupha yona ngibonga nehlempilo uNkulunkulu lokuthandzako lokusizisile mina nemndeni wami lethi ukuthi Nkosi ngiyabonga ushito lapha Pastor maphanga wasi lethi kutobonga ukuthi Nkosi ngiyabonga balekile bazalwane ukuthi uNkulunkulu simbonge ayikuthi umbonga ebuhlelini esebubhe umbonga ayikuthi ngoba kuhamba kahle noma kubheza bazalwane athi uNkulunkulu ufuna umbone uthi ubona njalo uma ngabe uku-comfort zone ufuna tivuke letinto tivuke ngila utombona khona ubusekosi mayona uyaphila Inkosi musimbusise bazalwane nethi into bangaNkulunkulu ukuhlala kuwe kumnandi kulokuphila okuphakade uhlala kuwe kumnandi kulokuphila okuphakade ngiyabonga Oh, Jesus,
Hey, Nkosi yami. Webhayilasio. Nkosi yami. Hallelujah. Oh yes. Abazalwane ijobe kuyeda. Yeah. Isendleleni. Oh Hallelujah. yes. Inkomo ziyeda. Isendleleni. Hallelujah. Indlela straight yeda. Isendleleni lasiyolinza kanye sonke. Sinizela umoya oyingcwele. Akuyovakala khona bukhehlekhehle. Khona siyabe sirestore khona. Ngoba la kuhlangana khona into kuqala kuvakala umsindo. Hallelujah. Lapho kudahlangane kwaqala kwenanjani kwavakala umsindo. Ihlangane idinga umsindo ungavakala. Hallelujah. Ihlangane idinga umsindo ungavakala. Kude nawo restore unamsindo uyavakala. Hallelujah. Sinto bazali ngathi amadweni ulahlekelwe yini. Angathi yini lehambe yasala endleleni. Angathi yini lehambe yakulibatisa. Ukhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Hallelujah. Mina nje wena ungambuka ukuthi ngimfundisi maphanga. Ngilahlekelwe kulokuningi bazalwane. Mina ngithi Jesu inkosi. Hallelujah. Bazalwane bengiona ishop lapha eWhite River yavalwa. Hallelujah. Sathi ngibuka lokho nginelibhizinisi nalibhizinisi lelinye eceleni lenanjani lavalwa. Hallelujah. Sathi ngibuka lokho uNkulunkulu wathi ngiyamthatha lo myeni utawusala wedwane wena. That's why ngithi ngithambe ngale mqondo ukuthi ngifuna ku restore. Angathi wena ulahlekelwe yini Nkosi yami. Angathi ulahlekelwe yini. Jesus. Bese niyeva ngendlela ngibala ngakhona. Niyeva ngendlela ngibala ngakhona. Ungambuka wena uthi lo khamba kahle lo. Buka letinto lentibalawo. Tonke ngilebeti phethe impilo phela. Ngilebeti bambilebe ngithi nangibuka tona ukuthi impilo yaqhubeka. Bazalwane kuya restore namuhla. Jesus. Kuya restore. It's a night of restoration. It's a night of restoration. Jesus. Yathi ngathi apostoli ubonile angathi kumbe uhlebele wathi faka mfundisi maphanga. Yathi ngiyafitha. Yathi apostoli ngiyafitha kwa-MC namuhla. Hallelujah. That's why ngada ngathi ngiyahlanya. Ngoba khona bazana nawungahlanya nawungathi ngathi uyahlanya usadlalile. Khona funa wena ngathi uyahlanya. Bafakana ukuthi kanti yini engene lo make lo. Yini engene lo musa lo. Yini engene lo make. Hallelujah. Ngisho Nkosi yami ngi-MC. Hallelujah. Hallelujah. Sisamile bazalwane lapha encwadini ya Acts chapter 16 sithola amadvodza lamabili. Hallelujah. My God. Sithola Paul na Silas. Hallelujah bazalwane. LiBhayibheli lithi baboshwa. Nababoshwa basatshwa. Nase bashatshiwe LiBhayibheli lamlithi bafakwa phakathi ejele. Oh hallelujah. Babafata endlini etinyawo. Baboshelwa etinguzanguzweni. Tetatikodvo. Hallelujah. Listen. Kukhona abantu namhlanje lababoshiwe. Kukhona abantu namhlanje labashatshiwe. Bashatshwa izitha. Hallelujah. Wabese uyaboshwa. Akuginanga ngokuboshwa. Wafakwa ejele. Kunebantu namhlanje labangathi Pastor Makam
In my life, nothing is moving. Ngizama lokhu akusebenze empilweni yami. Ngizama business akusebenze empilweni yami. Ngoba uboshiwe. But tonight, impilo yakho iyawushintsha. Tonight, ukukhululeka kwakho kufikile. Hallelujah. It is a night of restoration. Hallelujah. Let yakho letiboshwe umsathane. Umshado wakho loboshwe umsathane. Tonight uyakhululwa. Hallelujah. Listen. Bathi bashajiwe beva buhlungu. Ngoba kubuhlungu ukushajwa. Kubuhlungu ukuboshwa. Kubuhlungu ukubona nabanye abantu baphumelela ungaphumeleli. Ngoba na usajele ayikho impumelelo letawuba khona. Yawuphela mnyaka kubethe nakunye lokuachivile. Hallelujah. Thani makhelwane. Namhlanje uyaphuma kule jele. La maketane loboshwa ngawayaphuka namhlanje. Leminyango levaliwe iyavuleka namhlanje. Benasho ukuthi babavalele minyango laphethele. Kodwa iBhayibheli lami lithi they started praising and worshiping God. As you are doing right now. Hallelujah. They started praising in the middle of the night. Thank you, Jesus. Lalela, vuma sikushaye sitha emini. Vuma uthi ngishaye sathane. Vuma uthi bathakathi mloyeni. God, when the night is coming. For in the middle of the night. The Bible says, Paul and Silas arose. Come on, somebody, I need you to arise. The middle of the night has come. They started worshiping God. Oh my God. They started praying. Hallelujah. Jesus. There was a great earthquake. Hallelujah. Mama, now you are touching the heart of your Father, the heart of your God. Hallelujah. The earthquake, it was not a normal earthquake. Something will happen tonight in your life. Jesus. And what is going to happen is not normal. Hallelujah. Thank you, Jesus. Something supernatural happened. An earthquake from nowhere came. And the foundations of the chain were shaken. The foundation of your problem tonight are going to be shaken. Let me decree and declare to your situation. The foundation of your situation are shaken tonight. They are shaken. Let the Bible who said the foundation. Emma get that attention. Nazadigaweni. The Jesus. Utaupuge maketani. Utaupuga tibopu. Utaukitega kujana wa satani. Imikuku ya matsaga zitausha today. Baba Maya, Lovena Sulene, Maya, Wamanza, Maya, Loinguane, Sofina Wazao. Little Pipe Waflega, Little. Oh my God. Nothing ever Kalam Sido Gutumqua. Jesus. Nothing ever Gutumqua Milani Yako. Umshado wako ya pumejeni. Lekayana kwa ya pumejeni. Imani yako ya pumejeni. Amefanya rekona. You are coming out.
Siyahlabelela, siyadumisa. Because something is about to happen. Hallelujah. Oh, yes. Something great, something mighty, something supernatural is about to happen. Now is the middle of the night. The foundation will begin to shake. Chains will be broken. Oh, The Jesus. doors of your chain will be opened because the Lord is here. Let's worship. Oh,